Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ хорзӕхтӕ президент фембӕлд уӕрӕсейаг уазджытимӕ. Хорз лӕвар бӕлццӕттӕн. Нӕ горӕты автопарк баххӕст ӕрцыд нырыккон автобустӕй. Тыллӕг ӕфснайӕн куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Хъӕууон хӕдзарады министрады дарддӕры фӕндтӕ. Ирон адӕм нӕ рох кӕнынц сӕ фыдыбӕстӕ ӕмӕ бахъуыды рӕстӕджы цӕттӕ вӕййынц се ххуысы къух фӕдаргъ кӕнынмӕ, банысан кодта президент Гаглойты Алан Мӕскуыйы горӕты Думӕйы депутат Сабина Цветкова ӕмӕ делегацийы уӕнгтимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг уӕрӕсейаг уазджыты схорзӕхджын кодта паддзахадон хорзӕхтӕй ӕмӕ сын балӕвар кодта зӕрдылдарӕн монетӕтӕ. Церемони уыд нӕисӕнгурд дӕр. Президент Гаглойты Алан стыр бузныджы ныхӕстӕ загъта Мӕскуыйы горӕты Думӕйы депутат Сабина Цветковайӕн. Фембӕлды ма хайад райстой делегацийы иннӕ уӕнгтӕ дӕр, кӕцытӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыдысты хъӕугӕ ӕмӕ хӕрзаудӕн миссиимӕ. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, хӕрзаудӕн акциимӕ делегацийы уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой, зӕгъӕн ис, республикӕйы ӕмбис ӕмӕ цалдӕр социалон ахсджиаг объекты. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ирон адӕм нӕ рох кӕнынц сӕ историон райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ цӕттӕ сты бахъуыды рӕстӕджы ӕххуысы къух фӕдаргъ кӕнынмӕ. Дорогие наши гости, рад вас приветствовать в Южной Осетии. Приехали к нам с доброй, очень благородной миссией. Вместе с вами присутствовали на праздничном богослужении, привезли оценимые подарки для всего народа Республики Южная Осетия. Знаю, что вы посетили и школу-интернат в родном для вас Тавском районе, посетили школу-интернат в городе Цхинвал, Республиканский многопрофильный медицинский центр. Передали управлению автотранспорта автобусы. Одним словом, посетили пол республики, почти поддержали республику. Хочу выразить еще раз вам слова огромной признательности, благодарности вам, всем нашим друзьям, которые приехали вместе с вами. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта уырыссаг дунеимӕ ирӕтты ӕнгом бастдзинад ӕмӕ ныры рӕстӕджы дӕр нӕ хӕстонтӕ кад ӕмӕ ӕхсаримӕ сӕ хӕстон хӕс сӕрмагонд хӕстон операцийы кӕй ӕххӕст кӕнынц, уый. Осетины всегда считали и считают себя частью России, частью большого русского мира. Сегодня непростое время, но наши воины вместе со своими российскими братьями вместе отстаивают нашу общую правду, общую историю и наше общее будущее. Поэтому еще раз хочу и от себя лично, и от имени народа республики поприветствовать и поблагодарить вас за такой добрый визит, который носит в большей степени такой гуманитарный характер и поддержку республики. 20 сентября исполняется 35 лет Республики Южная Осетия. Мы будем отмечать эту дату и хотим вас пригласить. Будем рады вас видеть и на торжественном мероприятии. Будет военный парад, приедут гости из администрации президента, из правительства, из регионов России. Поэтому будем очень рады вас видеть. Сабина Цветкова ӕрдзырдта ацы хӕрзаудӕн проект ӕххӕст кӕныны фӕдыл. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуыны хъуыды фӕзынд парламенты сӕрдар Мӕргъиты Аланимӕ ӕмкуыст кӕныны рӕстӕджы. Когда была озвучена такая мысль, что в Южную Осетию приедут святыни православные, я вам об этом говорил, учитывая и зная то, что, какое внимание Алан Эдуардович уделяет духовно-нравственной составляющей, как только эта инициатива была озвучена, как и все остальные инициативы, которые были предложены Сабиной Алановной, она сразу же была поддержана. Фӕстӕдӕр та йын фадат фӕзынд сыгъдӕг Ванифадийы номыл хӕрзаудӕн фонды президенты хӕдивӕг Наталья Мезенцевайы ӕххуысӕй масштабон мадзал сорганизаци кӕнын Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуынӕн ӕмӕ сыгъдӕг уазнывтӕ ӕрхӕссынӕн. И Николай Чудотворец, и Сергий Радонежский, и Спиридон Тримифунтский, Покрова Божьей Матери, и Крест Животворящий. Конечно, это все столпы православной культуры. И для нас было очень важно сегодня эти мощи, эти иконы, эти святые привезти на нашу, мою родную землю. Конечно, это для меня было важно. Ну и посетить больницу или интернат, с которым у меня очень добрые, долгие взаимоотношения. С 2008 года наша дружба началась, не прекращается по сей день. Ацы хӕрзаудӕн акци сыххӕст кӕнын ма бантыст Сабина Цветковайы ӕмгӕртты фӕрцы дӕр, кӕцытӕ йын бакодтой алыварсон ӕххуыс. Я благодарна моим друзьям, которые откликнулись на помощь и выделили 3 автобуса для перевозки пассажиров. Это тоже очень важно. Я считаю, что я сделала очень мало с точки зрения того, чтобы выразить свою благодарность, как я уже сегодня говорила, своей родине, своим предкам, своим родителям. Для меня это важно. Это такая духовная или гуманитарная, или человеческая миссия. И мы сегодня какую-то часть, я надеюсь, выполнили. И спасибо еще раз вашей команде огромное, ну и всей нашей делегации, потому что действительно без них не было бы такого масштаба. Фембӕлды рӕстӕджы уагъд ӕрцыд делегацийы уӕнгты схорзӕхджын кӕныны церемони дӕр Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕн ӕмкуысткӕнынад ӕмӕ хӕларадон ахастытӕ размӕ ӕмӕ фидардӕр кӕныны хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны, афтӕ ма активон хӕрзаудӕн архайд кӕныны тыххӕй дӕр Сабина Цветкова ӕмӕ Наталья Мезенцева хорзӕхджын ӕрцыдысты Хӕлардзинады ордентӕй. Наградить орденом Дружбы Цветкову Сабину Алановну. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕн ӕмкуысткӕнынад фидардӕр кӕныны хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны ӕмӕ активон ӕхсӕнадон ӕмӕ хӕрзаудӕн архайд кӕныны тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты делегацийы иннӕ уӕнгтӕ дӕр. Театр ӕмӕ кинойы актрисӕ Яна Поплавская дӕр йӕхи рады бузныджы ӕмӕ фарсбалӕуды ныхӕстӕ загъта сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы кӕй ӕввахс адӕймӕгтӕ хӕцынц, уыдонӕн. Хотела вам сказать огромное спасибо за то, что на всех поворотах стоят билборды с лицами ребят, которые дали свою жизнь. Это очень ценно, потому что я вам могу сказать, что, например, в Санкт-Петербурге для России это очень важно. Даже в центре города не стоят билборды, в отличие от Москвы. Поэтому мне сегодня было это очень важно, очень ценно. Мой сын с самого начала спецоперации работает на фронте. Он военкор, военный документалист. И идет плечом к плечу с ребятами. Уазджытӕн ма балӕвар кодтой зӕрдылдарӕн монетӕтӕ дӕр, кӕцытӕ рауагътой Хуссар Ирыстоны Национ банк. Плитяна Бетитали, Медойты Ренат, информацион рауагъдабон. Фӕрогдӕр уыдзӕн бӕлццӕтты уавӕр. Мӕскуыйы горӕты Думайы делегаци нӕ бӕстӕйы автомобилон транспорты управленийӕн балӕвар кодта нырыккон хӕрзвадат автобустӕ. Ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, уыдон ӕнӕкъуыхцытӕй кӕй кусдзысты куыд горӕты, афтӕ районтӕм дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стелла. Паддзахадон унитарон куыстуат автомобилон транспорты управлени бахӕсгонд ӕрцыд ног автобустӕй, уыдон ӕввахс рӕстӕджы бӕлццӕттӕ ласын райдайдзысты горӕты ӕмӕ республикӕйы районтӕм цӕуӕг маршруттыл. Хуссар Ирыстонӕн ног транспорт балӕвар кодта Мӕскуыйы горӕты Думӕйы делегаци. Нырыккон ӕмӕ фидар автобустӕ фӕкусдзысты дзӕвгар азты. Ӕртӕ автобус ӕркодтам ПАЗ Вектор Next. Дизельный автобус сты городской, 19 сидячих мест. Маршрут кусӕсты иуджы кусӕн Израилмӕ, иннӕ Знауырмӕ, иннӕ та Солнечныймӕ. Нӕхимӕ кӕс автобус сарӕзта, уыдон уже сӕ ресурс баххуыс кодтой, уже постоянно сӕ кодтам ремонт, ремонт, ремонт. Иннӕ наш автобус балӕвар кодтой. Ӕмӕ надеюсь, фенцондӕр уыдзӕнис. Ног автобустӕй сифтонг кӕнын ӕрмӕст автопарк сног кӕнын нӕу, фӕлӕ ма бӕлццӕттӕ ласыны ног стандарттӕм къахдзӕф дӕр. Автобустӕй алкӕцыдӕр ифтонг у фӕлмӕн къӕлӕтджын бандӕттӕ, кӕцыты бӕлццӕттӕн сӕ бон уыдзӕн куыд сӕ фӕнды, ахӕм хуызмӕ ӕркӕнын. Мидӕгӕй сты ӕнцонвадат ӕмӕ рухс. Ног автобусты бадӕн бынӕттӕ ис 19. Автобустӕ сты хӕрзвадат ӕмӕ ӕдас. Иуыл сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ дзы кӕй ис уавӕртӕ, йе нӕниздзинад ӕмбӕлон уагыл кӕмӕн нӕй, уыцы адӕмӕн. Ног автобустӕ ифтонг сты пандустӕй сахъатджынты коляскӕтӕ автобусмӕ сисыны нысанӕн, цӕмӕй йӕ ӕнӕниздзинад ӕмбӕлон уавӕры кӕмӕн нӕй, уыдонӕн сӕ бон уа автобусмӕ ӕдӕрсгӕ схизын. Ваш автобус рис пандус. Шамайджи сфарунет костерас кӕнӕ инвалидный коляска на аиси кӕнӕ хашана варда кӕнӕ. Мама ушатаса коляска дези коляска ӕмӕ инвалидный коляска ӕндӕр. Салоны ма ӕвӕрд ӕрцыдысты сӕрмагонд тактилон ӕрмӕджытӕ ӕвзӕр ӕмӕ ӕппындӕр чи нӕ уыны, ахӕм адӕймӕгтӕн, кӕцытӕ сын фадат дӕтдзысты транспорты ориентаци кӕнынӕн. Ӕххуысы фӕдыл бадзурыны кӕнӕ информаци базоныны нысанӕн ног автобусты арӕзт ӕрцыдысты сӕрмагонд кнопкӕтӕ. Ацы автобусы ӕвӕры кнопкӕ кнопка стоп. Фӕстийӕ хицӕн кнопка, инвалидтӕн хицӕн кнопка, ма az egyetlen кнопка. Кнопка бахаст ӕмӕ йӕ разӕй шофер зеуынысты фӕстӕ дуары хизы, кӕнӕ инвалид комӕттӕ хизы, то самое разӕй дӕр кнопка. Ног автобустӕ рейсты цӕуын райдайдзысты ног къуырийӕ. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Хисӕрмагонд цард ӕмӕ профессионалон архайд уыдон фӕдыл нӕ паддзахадон университеты студенттӕн радзырдта зындгонд блогер ӕмӕ актер Саша Стоун сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Уый ма банысан кодта, чысылӕй фӕстӕмӕ йын Ирыстонмӕ кӕй ис хъарм ахаст. Фӕсивӕд ма цымыдис кодтой ӕндӕр фарстытӕ дӕр ӕмӕ сын блогер ӕхсызгонӕй лӕвӕрдта дзуаппытӕ. Кӕронбӕттӕны систой зӕрдылдарӕн къамтӕ. Фембӕлды уыд нӕ исӕн дӕр. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд зындгонд блогер ӕмӕ актер Саша Стоуны фембӕлд фӕсивӕдимӕ. Хайад райстой хицӕн факультетты студенттӕ, кӕцытӕ цымыдис кӕнынц медиа, блогинг ӕмӕ актерон дӕсныйӕдты темӕтӕм. Блогер Саша Стоун ӕрӕмбырдуӕвджытӕн радзырдта йӕ архайды ӕмӕ йӕ фӕлтӕрддзинады фӕдыл. Студентты цымыдис кодта куыд йӕ сӕрмагонд цард, афтӕ йӕ профессионалон архайд дӕр. Саша Стоун банысан кодта, ахсджиаг кӕй у ӕппынӕдзухӕй хиуыл кусын, састы фӕуыныл сразы уӕвын ӕмӕ зындзинӕдты раз фӕстӕмӕ алӕууын кӕй нӕ фӕхъӕуы, уыдӕттӕ. У меня не было отдыха, у меня в школу я так приходил, чисто там контрольно написать какую-нибудь и уйти. Я не гулял с друзьями, у меня не было никаких там выходных. У меня были тренировки постоянно, каждый день. Бывало по две тренировки в день. Спасибо папе, что там на тот момент была возможность, мы там нанимали еще дополнительных тренеров. Я просто пахал как угорелый. И в 14 лет случайным образом я ну как случайным образом, меня везут на отбор на чемпионат России, потому что там один парнишка травмировался. И когда я туда приезжаю, я вижу, как все тренера улыбаются и смеются, типа, а, Зарубин приехал, ладно, все понятно. И мне надо выиграть двух парней, которые меня на протяжении 6 лет просто, ну, вот, прям просто мутузили. Саша Стоун ма банысан кодта, йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ йын Ирыстонмӕ хъарм ахаст кӕй ис, уый дӕр. Частичка Осетии течет во мне с самого-самого детства. У моего папы был лучший друг, царство ему небесное, дядя Казбек, который просто, не знаю, сколько всовывал в меня этих осетинских пирогов, что в какой-то момент, мне кажется, мне казалось, что реально по мне течет не кровь, а осетинские пироги, понимаете? И была у меня мечта, прям не цель, а прям мечта побывать здесь. И я вам скажу так, это такие странные эмоции. Мы приехали вчера ночью, толком ничего не успели посмотреть. Дорога, мы вернулись недавно там с новых территорий, без сна, без всего сюда. И сегодня, когда проснулся, я так вышел из отеля, очень странное чувство. Я никогда такого не ощущал там, на протяжении всей своей жизни. Я приехал сюда, а у меня чувство, как будто вот здесь моя частичка дома. Фембӕлды кӕрон ист ӕрцыдысты зӕрдылдарӕн къамтӕ ӕмӕ Саша Стоун автографтӕ радта, кӕй фӕндыд, уыдонӕн. Мадзал цымыдисон ӕмӕ разӕнгардгӕнӕн ссис фӕсивӕдӕн. Джиоты Оксана, Ӕрсойты Зарема, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Президент Гаглойты Алан мӕсӕллӕйы тел арвыста Хуссар Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Абхазы Боциты Олегы бинонтӕ ӕмӕ ӕввахс адӕмы номыл йӕ амӕлӕты фӕстиуӕгӕн. Стыр зӕрдӕрыстӕй сӕмбӕлдтӕн Боциты Олег Ильяйы фырты амӕлӕты хабарыл. Уый ӕппӕт йӕ царды снывонд кодта Фыдыбӕстӕйӕн службӕ кӕнынӕн. Стыр хайбавӕрд бахаста Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы адӕмты хсӕн хӕларадон ахастытӕ фидардӕр кӕныны хъуыддагмӕ дӕр. Олег Ильяйы фырты рухс ном ӕнустӕм цӕргӕйӕ баззайдзӕн нӕ зӕрдӕты. Дзырдӕуы телы. Абон Иры дзыллӕ йе нусон бынатмӕ фӕндараст кодта Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналист, Афганистаны хӕсты ветеран, информацион рауагъд «Абон» редактор Лохты Джамбулат Вахтангы фырты. Ӕмбӕстагон панихида уагъд ӕрцыд журналисты хӕдзары раз. Лохты Джамбулаты хиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕм, йӕ хӕстон ӕмбӕлттӕ ӕмӕ йӕ коллегӕтӕ ӕрӕмбырд сты, цӕмӕй йын зӕгъой фӕстаг хӕрзбон. Хӕстон интернационалист ӕмӕ сгуыхт журналисты тыххӕй загъдӕуыд бирӕ хорз ныхӕстӕ. Уый ахицӕн йӕ цардӕй, фӕлӕ йӕ рухс ном цӕргӕйӕ баззайдзӕн йе ввахс адӕмы, кӕимӕ службӕ кодта ӕмӕ бирӕ азты кӕимӕ фӕкуыста, уыдон зӕрдӕты. Ирон мӕсыг амад у стыр ӕмӕ гыццыл дуртӕй. Джамбулатӕн дӕр ӕссард уыди арӕзт гыццыл ӕмӕ стыр хъуыддӕгтӕй. Мӕн бирӕ бантысти, фӕлӕ фылдӕр бантыстуат, фӕлӕ цы бакӕнӕм? Мӕлӕт мӕгуыр лӕгӕй, бонджын лӕгӕй гӕртам нӕй, цы мӕгуыр лӕгӕн та тӕригъӕд нӕ кӕны. Джамбулат се бӕстӕм фӕсӕз, уым дыл сымбӕлдысты дӕ хиуӕттӕ, дӕ хӕстӕджыты уӕлдай, демӕ чидӕр куыстой, радио дӕр, телевизор дӕр, Пурити Гиви, Косты Къоста, Куыцыкк, Тунара. Хъуамӕ зоной адӕм иуылдӕр, цы фесӕфтам. Мах дӕр куыд ӕмгар, афтӕ, ӕмӕ Ирыстон дӕр куыд уӕздан, патриот лӕг, афтӕ. Советон хицауады нӕ, фӕлӕ ма Афганистаны хицауад дӕр йӕ хорзӕхджын скодта от благодарного афганского народа, зӕгъгӕ. Хӕстыр фӕстӕ дӕр, сабыр сӕрды дӕр, мирный сӕрды дӕр хъуамӕ вӕдджиан архайын зоной. Махӕн уыди ныфс. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хуыздӕрырдӕм ивы ӕмбӕстӕгты уарзон улӕфӕн бынат Хуыбылты Валерийы номыл парк. Ныртӕккӕ аразджытӕ кусынц паркмӕ бахизӕн хӕрзарӕзтадыл. Уый фӕстӕ ӕрӕвналдзысты рухсы плафонтӕ баивын ӕмӕ ӕндӕр хӕрзарӕзтадон куыстытӕм. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы ӕрдыгӕй ӕппӕтдӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй бонӕй-бонмӕ аивдӕр кӕна нӕ уарзон Цхинвалы ӕддаг бакаст. Хуыбылты Валерийы номыл улӕфӕн парчы куыст цӕуы йӕ бахизӕн хӕрзарӕзт кӕныныл. Ам активонӕй конд цӕуынц куыд арӕзтадон, афтӕ сӕрдӕн куыстытӕ дӕр. Кӕцыты фӕстиуӕгӕн паркӕн ӕрмӕст йе ддаг хуыз нӕ фӕивдзӕн, фӕлӕ хӕрзвадатдӕр уыдзӕн цӕрджытӕн. Фыццаг рады дӕр паркмӕ бахизӕны ӕвӕрд цӕуы ног плиткӕ. Уый фӕстиуӕгӕн къахвӕндӕгтӕ суыдзысты аивдӕр ӕмӕ ӕдасдӕр. Кусджытӕ лӕмбынӕгӕй сӕ хъус дарынц алкӕцы хай дӕр куыд ӕвӕрд цӕуы, уымӕ, цӕмӕй уой ӕнцонвадат ӕмӕ фӕлӕууой фылдӕр рӕстӕг. Сӕрды райдианы пруд куы арӕзтам, куы куыстытӕджы куы сыдысты, уӕд мӕ нӕ бахизӕнтӕ фехӕлдысты ма байдыдтам аси азумӕй ма уымӕн ашы бонты сарӕзтам йӕ бахизӕн. Дыккаг ын раивджыстӕм мӕнӕ йӕ фыст, фаллийӕн ын у цехы уже заказ. Йӕ раивджыстӕм йӕ уӕллаг фӕс. Сӕрджытӕй размӕ сымидис кодта, скодта мыджиниси, ногӕй йӕ раивджыстӕм. Мӕ мӕнӕ ӕввахс рӕстӕджы мидӕг ласджыстӕй дӕр сараджыстӕм. Уымӕй уӕлдай ма паркмӕ бахизӕны амайынц ног сис дӕр. Уый ӕрмӕст ӕдасдзинады иу хай нӕ уыдзӕн, фӕлӕ ма ӕххӕст кӕндзӕн декоративон нысаниуӕг дӕр. Сӕрмагондӕй ӕрдзурын хъӕуы, горӕт ӕмӕ парк чи иу кӕны, уыцы хиды уӕлӕ цы куыстытӕ конд цӕуынц, уыдоныл. Хиды фӕрстыл арӕзт цӕуы уникалон орнамент национ стилы, кӕцы объектӕн дӕтты сӕрмагонд аивдзинад ӕмӕ йӕ кӕны рӕсугъддӕр. Хидмӕ дӕр ашы бунтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕрывнӕлдтам. Фаллийӕ нылластам йӕ перилатӕ сыджы сух кодта уый. Мӕнӕ фӕрсырдыгӕй сӕвы кълатка дур, сӕмӕй перилатӕ кӕффӕд кӕн, чум дарддаг ӕрсӕуа дур ӕмӕ дуа. Ашырдыгӕй дӕр, усырдыгӕй дӕр ма хид дур кӕмыты джынауджы, уым та росаджы дарддаг дуртӕй. Махса фарс иумӕ ӕмгъуыдмӕ хъуамӕ фӕуа, йӕ уӕллаг хай иуылдӕр хъуамӕ фӕуӕд. Уӕдмӕ сте ахидджыстӕм бынийӕ йӕ аркъатӕ кӕд уыныс, уыдоныл дур дарддаг райдауджени куыст. Дӕр ма фӕуд уыджени. Рохуаты нӕ баззадысты парчы рухсыты арӕзтад дӕр. Аллейӕйы фӕрсты арӕзт цӕуынц ног плафонтӕ. Уыдон ӕрмӕст талынджы ӕдасдзинад хъахъхъӕныны нысанӕн арӕзт нӕ цӕуынц, фӕлӕ ма улӕфынӕн дӕр сараздзысты аив атмосферӕ. Йӕ рухсытӕ къухӕрӕзт сты мӕ уымӕн барӕгмӕ стӕм. Уый тыххӕй мӕ цӕуылдӕр аразы токар къухӕй саразын. Мӕн йӕ федтат, куыд зын аразӕн сты. Мӕ цӕмӕн ерын аразӕм? Мӕ ашы бонтӕ иуылдӕр уыджын фӕуд мӕ рухсытӕ ссудджысты. Парчы бахизӕны конд цы куыстытӕ цӕуынц, уыдон ӕрмӕст йе ддаг хуыз нӕ фӕаивдӕр кӕндзысты, фӕлӕ ма фӕхӕрзвадатдӕр кӕндзысты улӕфджытӕн. Базырты Стелла, Чертхъоты Регина, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Боныгъӕд фадат дӕтты ӕмӕ тыллӕг ӕфснайд цӕуы ӕнӕкъуылымпыйӕ. Уый тыххӕй нӕ исӕн къордӕн фехъусын кодта хъӕууон хӕдзарады министр. Мамытаты Вахтангы ныхӕстӕм гӕсгӕ ныр та куыст цӕудзӕн фӕззӕджы мӕрмӕ рӕстӕгыл хъацӕнтӕ бахӕссын ӕмӕ ӕппӕт технологитӕ хынцгӕйӕ фидӕн аз ноджы хъӕздыгдӕр тыллӕг райсыныл. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц быдырты тыллӕг ӕфснайыны куыстытӕ. Комбайнтӕ сӕ куыст кӕнынц цӕсгомджынӕй ӕмӕ афоныл. Тыллӕг рӕстӕгыл ӕфснайынӕн ахъаз кӕны боныгъӕд дӕр. Сур рӕстӕг кӕй ахаста, уый фадат дӕтты техникӕйӕн ӕнӕкъуыхцытӕй кусынӕн ӕмӕ ӕркӕнгӕ тыллӕг сур кӕнынӕн дӕр. Хъӕууон хӕдзарады министры ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕйы тыллӕг ӕфснайынӕн куыстытӕ фӕуыдзысты ӕввахс рӕстӕджы. Цыппар бонмӕ хъуамӕ фӕм нӕ уборка раздӕр мӕ фӕнди 20 числомӕ мӕнӕн тынг уыдаид, уӕд никуы уыди, афтӕ афтӕ раджы фӕм, фӕлӕ ныффӕстагмӕ цыдӕр поломкъатӕ дӕр уыди, мӕддӕр вовремя успеваем. Фӕуыдзыстӕм афоныл, погодӕмӕ позволят кӕны адӕмӕн дӕр. Иннӕ куыд уыди, афтӕ нӕ тынг нӕ тыхсын кӕнынц, алцыдӕр цӕуы вовремя, куыст нын цӕуы тынг дзӕбӕх, куыд уынут, афтӕ. Абоны онг 2000 гектарӕй фылдӕр ӕркарстой. Баззадис мӕнӕн где-то 100, 130, 125 гектар афтӕ максимум кӕрдинаг. Мӕ Хуыцау сӕ фӕуыдзыстӕм уыдон дӕр ацы бонты. Мамытаты Вахтанг бузныджы ныхӕстӕ загъта хъӕууон хӕдзарады къабазы кусджытӕн се стыр куысты ӕмӕ архайды иузӕрдион кӕй сты, уый тыххӕй. Мӕнӕ куыд уынӕм, афтӕ кусынц. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ нӕ механизатортӕн фыццаг очереды дӕр уыдонӕн хъуамӕ зӕгъон стыр бузныг, уынӕм ӕй температурӕ стӕвдтӕн ӕмӕ цхуызӕн погодатӕ кабинетты нӕ фӕразӕм мах бадын, мӕ уыдон та стӕвды комбайнты мидӕг уыц бон изӕрмӕ. Мӕ мӕ фӕнды тынг стыр бузныг зӕгъын нӕ механизатортӕн, дард арӕх цӕуӕд, Хуыцау сын ӕнтыстытӕ раттӕд. Ирагропромсервис сӕхи равдыстой тынг, мӕ мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын сӕ механизатортӕ ранымайгӕ, сӕ директорийы. Мамытаты Вахтанг ма банысан кодта, ацы аз хъӕздыг тыллӕг кӕй райстой, уый дӕр. Ацы хъуыддаг сӕ къухы бафтыд афоныл мӕрмӕ хъацӕнтӕ кӕй бахастой ӕмӕ тыллӕг ӕрзайын кӕныны технологитӕ кӕй ӕххӕст кодтой, уый фӕстиуӕгӕн. Знауырский районы дӕр, Цхинвалский районы дӕр хъӕбӕрхор байтыдтой дыууӕ фермеры. Мӕ дзы систой тынг дзӕбӕх урожай хъӕбӕрхорӕй. Мӕ афтӕ ӕцӕгӕн тауинаг дӕр ивдзысты, мӕ хуыздӕрӕй хуыздӕр кӕндзени. Стӕй ма ноджы Цхинвалский районы мӕхӕдӕгӕй байтыдтон эксперименты варианты ӕрластон фарон Краснодарӕй тауинаг, мӕнӕуы тауинаг озимая пшеница. Нӕ байтыдтон 7 гектары. Мӕ дзӕгъӕл дӕр нӕ уыдтӕн мӕхӕдӕг дӕр, уым мын ӕй куы дзырдтой, уыйас урожайност ратдзӕн. Мӕ дзӕгъӕл дӕр нӕ уыдтӕн, фӕлӕ радта тынг бирӕ урожайност. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы тыллӕг ӕнӕзианӕй бафснайынмӕ. Быдыртӕ карст куы фӕуой, уӕд та зӕхкусджытӕ ӕрывналдзысты фӕззыгон байтауынмӕ, мӕр цӕттӕ кӕныны куыстытӕм. Сӕ зӕрды исы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хъацӕнтӕ бахӕссын ӕмӕ фидӕны хъӕзныг тыллӕг райсынӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ саразын. Хъӕууон хӕдзарады министрады куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ хорз боныгъӕдтӕ кӕй уыд, уый сын ахъаз фӕцис, цӕмӕй рӕстӕгыл бафснайой сӕ тыллӕг. Ныртӕккӕ комбайнтӕ кусынц цырд темптыл ӕмӕ сӕ ныфс ис, рӕстӕгыл тагъд сӕ куыстытӕ кӕй фӕуыдзысты. Джиоты Оксана, Медойты Ренат, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 30 августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бон ӕртӕни, ӕхсӕвы 22 градусы. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 29, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 28, ӕхсӕвы 16 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 28, ӕхсӕвы 10 градусы. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бон 30, ӕхсӕвы 19 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд молнӕрадон фембӕлдмӕ.